Pasok pa man na tao pagari ko, nasugalbag na dataman. Tigira manoto amini parak sogal bugo mga customer na maosarso bagardoso kasasabar. Ugayid na igira maisa-isa kano kung mga pet ka na pakabagi so dukaw. Nagyanan man so mga pagtawa halfway. Manisa-isa ko galbep Gudi siran titinabangay ko May ko amala galbep Skame so pagtawa Subway matatanol Pia-pia so galbep Apya-pira katao Diyos pa na dimlalayok sa mga gamit ta Subway Sa kapasang ame yeah. Siko kia pasado lan namin iyo masobolawan na sukay na kia taaman sodo kao ko soledo sa olan nasipaman ko ikapira gawin namin iyo maumaporo ameso overtime na pepha kapia aginawa o manisa igira to miyo man so sa buwe sa taros pe man so kang galebe o mga pagtawag nasoki aluki ko gawin na miyakag dampaman na tao bokle sabab sa dapan man na real malelebo so bolosan yanan so katao agyus bal na dimlalayok sa mga gamit ta subway kakapasan ko pagtawa subway na igira minyo maso hariday namanimo sa bagar sa mga pagdawa subway na melalayok peman so mga gamit makagan so lima ame so nam lagi-lagid nagyuto kagaan no galebek gyanan so pagtawa mga isa-isa kayo gaya kung isinan titinabangay ko may ito ang malaagal ba skame so pagtawa subway matatanor pia-pia so galbo apya-pira katao giuswer na dimlalayok sa mga gamit kasan wala ka pia pagtawa